Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Sergey Aksönov İslâm Terek rayonınıñ mesken yerlerine gaz keçirilüvini tezleştirmege söz berdi. 2020 senesi Qırımda ealini cedvelge aluv keçecek, grajdanlarğa ne bilmek kerek? Aqmescitniñ mikrorayonlarında topraq davası, suv ve yollar meseleleri. Tamırlarımızğa qaytuv, Kökközde er yıl keçirilgen köydeşler körüşüvi ötkerildi. Qırım ustaları ve ressamları Karavan dorog, Pуть sozidaniya adlı köçüci serginiñ iştirakçileri oldılar. Qırımda regional lizing kompaniyası açılacaq. Rusiye Federatsiyasınıñ akimiyeti Dmitriy Medvedevniñ reberliginde federal bücetten subsidiyalar berilüviniñ qaideleri tasdıqlanıluvı aqta qarar çıqardı. Leyhanı Rusiye Federatsiyasınıñ İqtisadiy inkişaf vezirliginen beraberlikte azırlaylar. Gaz keçirilüvi, suvnen teminlenüv ve aqızıluv sistemalarınıñ yañılatuvı, yollar, medeniyet evleriniñ ve FAP noqtalarınıñ tamiratı, em de federal maqsatlı programma boyunca qurulğan obyektlerni tış hızmetçiler müddetke yetiştirip olamaylar. İslâm Terek rayonınıñ sakinleri Sergey Aksönovğa bu meselelerni çezmege rica ettiler. Bu regionda Qırım yolbaşçısı problemler boyunca çıqış toplaşuvı keçirdi. Öz nevbetinde o vekâletli idarelerge sakinlerniñ şikâyetlerini nezaretke almağa avale etti. Rayon silniy potentsialno, kadrı yest, nado rabotat po tem naprawleniyam, kotorıye mı dogovoriliz, nado usilivat pozitsiyi, tam vot po sportu, po kulture, Elina Mihaylovna, nado uçest, to est kak bı te zameçaniya, kotorıye byli, yest silnıye pozitsiyi, gde rayon horoşo prodvinulsya vperyod, poetomu, kollegi, davayte, ya dumayu, çto mı v rezultate ih vıezdnıh soveşçaniy, to est podkorrektiruem naşi strategii, taktiki deystviy, sootvetstvenno, vot davayte sdelayem to, çto zaplanirovali, budem dalşe dvigatsya vmeste. Protsvetaniya Kirovskomu rayonu, uspehov! Ruslan Balbek Ukraina prezidentini Qırım sakinlerini öz qayğıruvından marum etmege rica etti. Bu aqta RIA Novosti agentligi haber ete. Evelleri Zelenskıy Türkiyedeki qırımtatar ve ukrain cemaatçılıqlarınen körüşti. Ukraina prezidenti Qırımnı qaytaracağına ve qırımtatar halqını kene de birleşecegine işandıra. Bunen birge, Ruslan Balbekniñ fikirine köre, qırımtatarlar arasında iç bir bölünüv yoq. Onıñ sözlerine köre, Rusiyenen birleşken soñ, Yarımadanı tek ekstremist ve radikallarnıñ kiçik gruppası terk etti. Olarnıñ faaliyeti Rusiyede yasaq etile. Ukraina prezidentiniñ diqqatı ve qayğıruvı işanç doğurmay, olar samimiy degil ve ayırılğanlarınıñ şahsiy menfaatlarınen bağlı. Qırım sakinlerine yat memleketi prezidentiniñ qayğıruvı kerek degil. Zelenskıynıñ sözlerini diñlegende, o, obyektiv malümatnı bilmegeni aqta añlaşıla. Qırımtatarlar rusiyeli yarımadada tınç ve raatlar. Olar Rusiye cemaatınıñ ayırılmaz qısmı oldılar. Bir qaç qamaçav, şu cümleden aşayt ve energetik meseleler yaratqanlarınen iç bir türlü bağ tizmege olarnıñ istekleri yoq. Bugün Qırımnıñ Mir dar Bojiy adlı konfessiyaara şuranıñ toplaşuvında bir yıldan keçirilecek ealini cedvelge aluv meselelerini ve Aqmescitte musulman hatıra işaretini yerleştirilüvi kibi mevzularnı muzakere ettiler. Toplaşuv Rusiye Federatsiyası Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ reberliginde keçti. Tedbirde Qırım Cumhuriyeti boyunca Federal isaiyat hızmetiniñ reberi, memurlar ve yarımadadaki ananeviy konfessiyalarnıñ diniy liderleri iştirak ettiler. Toplaşuvnıñ iştirakçileri qayd etkenine köre, 2020 senesi keçirilecek ealini cedvelge aluvğa azırlanğanda evelki hatalarnı nazarğa almaq kerektir. Böyle mesele grajdanlarnıñ milliy mensüpliginen bağlı. Конечно же, необходимо проведение разъяснительной работы для того, чтобы в вопросах самоидентификации каждый человек озвучивал национальность согласно общепринятым классификаторам национальностей. Bundan da ğayrı, Aqmescit, Kefe trassasınıñ çetinde musulman hatıra işaretiniñ yerleştirilecegi muzakere etildi, Ana Yurt, Boğurça ve Hoşkeldi mikrorayonlar yanında. Это будет религиозный знак в виде полумесяца. Уже есть меценаты из числа жителей города Симферополя. И, конечно же, очень отрадно то, что каждый из руководителей конфессий интересовался тем, когда будет открытие. Qırım ve Yaroslavl sanayı saasında umumiy leyha yaratmağa planlaştıra. Bugün büyük şirketlerniñ müdirleri ve Yaroslavl regional akimiyetiniñ vekilleri Aqmescitni ziyaret ettiler ve ögdeki işbirlik aqta bildirdiler. Встреча организована представителями делегации Ярославской области с подведомственными учреждениями, предприятиями Министерства жилищно-коммунального хозяйства. Это у нас Вода Крыма, Крымэкоресурсы. Bugün köy hocalıq müessiseleri arasında işbirlik alıp barıla, Qırım Yaroslavlge şarap, deñiz mahsulatlarını ve meyvalarnı yollay, bizim cumhuriyetimizge ise bodene eti, yımırta ve tatlılıqlar ketirile. Ticariy munasebetlerden ğayrı, dizel stantsiyalar arasında da iş alıp barıla. Наши предприятия смогут представить свои профессиональные компетенции, свои возможности, которые могут быть использованы для того, чтобы реализовывать проекты на территории Республики Крым. Мы понимаем то, что сейчас реализуются здесь достаточно масштабные, стратегически важные проекты и развитию Республики Крым региональные власти и власти нашей страны уделяют большое-большое внимание. Territoriya içün küreş ve tsivilizatsiyanıñ olmağanı. Bu problemlerni Borçoqraq ve Aqmeçit mikrorayonlarınıñ sakinleri Devlet Duma mebusı Ruslan Balbeknen körüşüvde seslendirdiler. Bu sualler on beş yıldan berli çezilmegen qala. Körüşüvde vaziyetni ögrenmek içün bizim televizion taqımımız da bulundı. Сегодня, если по закону бить, ни собственника нельзя наказать, потому что на самом деле он здесь не виноват. Ни госкомрегистр, никто. Карте, на карте это место уже обозначили ИЖС. Вот это называется, кто корректировку делал вот этого плана, вот вина только в них. Bu 8 sotkalıq damartanı Seyran Abdilhamitov tap keçken sene oktâbr ayında satın aldı. Onı Borçoqraq qasabasında 44 mektep yanında ayırdılar. То, что предлагают нам, просто отказаться от участка, потому что общественность решила здесь сделать сад. Вот в этом конфликт. Мы получили документы, у нас действий никаких нет, у нас нет никаких письменных предписаний, нам никто не предъявил никаких документов. Çoq yıllar devamında yerli sakinler mında raatlıq bağçasını yaratmağa istediler. Bir de bir damartanıñ saibi bir gektar yerden red etip, onı devletke bergen soñ buña çare tapıldı. Umumen bu territoriyada eki şahsiy saip bar. 14 участков в прошлом году было отказано, но мы не знали, что еще дополнительно по краям были выделены три участка. Теперь выяснилось, что, оказывается, еще три участка были выделены. Один возле теплоцентрали, вот как вы видите, можете снять, там показать. Они, этот участок, вот у него, он выкупил, остальные еще два участка продаются. Еще это, на продаже. Они постоянно в объявлении по 5 миллионов. Şimdi yerli faalciler yaqın yerleşken damartanıñ saibinen davalaşalar. Olar privatizatsiyanı qanunsız dep sayalar. Ruslan Balbekke bir qaç kere muracaat etken soñ, bu iş uquq qorçalayıcılarnıñ nezaretinde buluna. Генеральная прокуратура после обращения граждан и, естественно, моего вмешательства вынесла протест, и администрация обратилась с исками в суд, и мы, естественно, достигли необходимого результата. Aynı böyle meselege qomşu Aqmeçit mikrorayonınıñ sakinleri de rastkeldi. У нас очень много было проблем, когда земли соцкультбыта или земли общественного значения были переданы частным лицам, которые аффилированы были это, во властные структуры, и, естественно, пользовались своими полномочиями. Aqmeçit qasabasında Saharov, Kemal Yaqup ve Amethan Sultan soqaqlarında endi 15 yıldan ziyade ne yollar bar, ne de suv. Во всех домах стоит по 4 бака под крышу. Под крышу по 4 бака стоит. И закупаем еще воду в течение лета. Раза два мы закупаем воду, чтобы попить, постирать. Svetlana Yereмкина Aqmeçit qasabasında 30 yıldan ziyade yaşay. Bu vaqıt devamında kommunikatsiyalarnı evge öz paralarına keçirdi. У нас нет водопровода, у нас неосвещенные улицы, нет канализации. И так как есть сейчас программа благоустройства, везде все делается вокруг, а нас почему-то ни в какие планы пока еще не включили. Поэтому вот наши проблемы, и мы как бы очень хотим, чтобы нам кто-то помог их решить. Bugün Aqmeçit qasabasında biñden ziyade adam suvsız yaşay. Sakinler 15 yıldan ziyade Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçılarına Voda Krıma idaresine ve mebuslarğa muracaat eteler. Cevaplar ise tek menfiy ola. По всем данным вопросам, касающимся и фонтан трех участков, которые по законности выделения у жителей есть сомнения. И, конечно же, что касается Ахмечети, это вот мы находимся как раз-таки в том месте, где без хозяина ТП находится, и с 2005 года люди обращаются в Крымэнерго с просьбой взять на баланс данное ТП. Тем не менее, что в период Украины, что сейчас Крымэнерго взимает денежные средства за подключение к данному ТП. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek aytqanına köre, eki mikrorayonda abadanlaştıruv ve episi meseleler çezilüvi boyunca işler yaqın vaqıtta çezilecek. Bu işte Devlet milletlerara komiteti ve memuriyetlerniñ yolbaşçıları yardım etmek kerekler. Dilâra Şevketova, Sevilâ Memetova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Millet telekanalında studentler içün ekskursiya keçirildi. Körüşüv Rusiye studentleriniñ proforiyentatsiya aftası çerçivesinde keçti. Yaşlar televizion işini içten kördiler, musafirler haberler muarririyetinde, müellif programmalarınıñ telestudiyasında ve qırımtatar radiosında bulundılar. Teleradio şirketiniñ müdiri Ervin Musayev televizionda zenaatlarnıñ çeşitligi aqta tarif etti. Очень понравилось сама, сам формат диалога, когда мы получили возможность пообщаться с руководителем телеканала и задать интересующие вопросы. Это был, скажем так, диалог не как между руководителем и участниками и гостями, а диалог на равных прошел. Qırımda yaş oğlan ğayıp oldı. Kemal Suleyman evden çıqıp ketti ve qaytmadı. Aqmescit rayonı Davıdovka köyüniñ sakini on yedi, on sekiz yaşlı yigitke oşay. Onıñ boyu 160, 165 santimetr, közleri qara, saçları qaverenkli. Üstündeki urbaları qara tüste, başında beysbolka, ceketi, sportiv ştanı ve krossovkaları. Oğlan ne yerde olğanı aqta bir de bir malümat bilgenler, Aqmescit rayonı boyunca Rusiye OMVD bölügine haber etiñiz. Telefon nomerasını ve adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Qurucılar Aqmescit, Kezlev, Mirnıy yolunda işler köleminiñ 60 fayızğa becerdiler. Onıñ uzunlığı 25 kilometr. Şimdi dört naqliyat çizmesi qurula, altı üst keçit tiklenile, tosun aralıqlar montaj etile, köpür qaplaması yapıla ve tiremeler yerleştirile. Bu aqta Tsentrdorstroy bölüginde istisal boyunca reberniñ muavini Gennadiy Babiçev haber etti. Şirket özü asfaltobeton qarışmasını istisal ete, mütehassıslar em ayrı komponentlerniñ, em de azır asfaltobeton qarışmalarınıñ keyfiyetini teşkereler ve tek bundan soñ onı qurucılıq obyektine yollaylar. Kököz köyünde er yıl keçirilgen köydeşler körüşüvine bütün Qırımdan yüzden ziyade adam toplandı. Köközliler ecdatlarını hatırladılar ve yaşlarğa öz yurtu aqqında çoq malümat tarif ettiler. Bu merasimniñ tafsilâtları aqta Muhammed Zekiryayevniñ levhasında. Köydeşler körüşüvi Kökköz camisinde dua oquluvından başlandı. Bundan soñ ise canlı muzıka ve milliy oyunlar. Sabadan başlap Kökközge bütün yarımadadan kelgenler oldı. Enver Useinov doğma Kökközlü. Endi yigirminci kere tuvğan köyde köydeşler körüşüvni teşkil ete. Mına bir şeñlik, baylıq, tınçlıq olsun, amanlıq olsun endi. Doğma Kökközlüler köydeşler körüşüvni er yıl mında böyle şekilde qayd eteler. Olar episi mında bir-birinen yaqınca tanışmaq, qartlarnen subetleşmek, icatlarını qatırlamaq ve tuvğan yerniñ tarihını bilmek içün keldiler. Sağ oluñ, cemaat, bulen körüşmekler er vaqıt Alla nasip eylesin, cümlemizge Rabbi Taalâ sağlıq, selâmetlik berip, Yanaqı yıllarğa da bilen dülber-dülber olıp kelip, hepimiz oynap küleyik. Allah qartlarımıznı daa ziyade bilen türküler ile, bilen oyunçıqlar ile yerlerçıqlarını körip, hayırlı ömürler er kesge Alla nasip eylesin. Bu köyniñ çoq asırlıq tarihı bar. Qartlar aytqanlarına köre, mında kök, yani mavı közlü adamlar yaşay edi. Köyniñ adı da bunen bağlı. Sürgünlikten evel bu köy Bağçasaray rayonında eñ büyük edi. Köyde beş maale bar edi, er birinde cami yerleşe edi. Kökközden meni bağlay mında egizini oğlum bar, bir oğlum Özbekistanda, qısmet olıp. Biz Kökköz cemaatından men sağ-selâmet yaşayım. Camiye baramız, bir-birimiznen körüşemiz, dualara buyuramız, no cemaattan qalmaymız. Qırımtatarlar Vatanımızğa avdet olunğan soñ böyle körüşüvler ananege çevirildi. Er yıl biz tuvğan köyge barmağa tırışamız. Böyle etip, milletimiz tarihımıznıñ tamırlarına qayta. Dilâra Şevketova, Muhammed Zekiryayev, Millet içün. İslâm Terek rayonınıñ Nayman köyünde Karavan dorog, Pуть sozidaniya adlı köçüci sergi açıldı. Bu leyha Qırım ressamlarınıñ ve sanat çeşitleri ustalarınıñ işlerini birleştirdi. Mühbirimiz Ayşe Şulakova sergide bulundı ve öz teessuratlarnen paylaşmağa aşıqa. Bu qadimiy nefes çalğı aleti, eger sadece aytsaq, sızğıravuq, böyle detaller tap knâz Vladimir devirinde yasala edi. Bu keramika şey em sızğırmaq, em de oynamaq içün qullanıla edi. İgrali çetırmâ sposobami, libo prosto duli, libo govorili bukvu T. Karavan dorog Pуть sozidaniya bu Qırım regionlarında köçüci sergidir. Bugün onı İslâm Terek rayonınıñ Nayman köyünde keçireler. Mında bütün Qırım ustalarınıñ unikal eserleri taqdim etildi, keramika, nağış, milliy qoqlalar, resimler ve tekstil eykeller. Это наши крымские тавры, которые обитали у нас еще в первом тысячелетии до нашей эры. Они делали вручную горшки, обжигали их в костре, наносили туда рисунок, который оберегал пищу. Dilâra Suleymanova qırımtatar nağış ustası, mıqlama tehnikasında çalışa. Bu kümüş ve altın yiplernen nağışlamaqtır. A мои все бабушки, прабабушки по материнской линии. Bahçisarayskiye, oni vse vışivali. Aileviy ananelerni Dilâra hanım anasınıñ sözlerinden ve eski resimlerden ğayrıdan tikledi. Sergide onıñ işi, milliy üslüpte nağışlanğan yastıq numayış etile. Evelleri böyle nağışlarnen söz kesim ve nişan boğçaları bezetile edi. Kogda otkrıvali imenno boğça, kotoruyu devuşka peredavala dlâ svoyego jeniha, na samom verhu dolžna byla bıt poduşka. Vot takogo plana vışitaya poduşka. Dlâ çego poduşka? Bir yastıqta qart oluñ. Eto, eto oznaçayet na odnoy poduşke sostartесь. Bu eksponatlar Eski Qırımdan Arhangelsk vilâyetinde yerleşken Kotlas ve Korâjma şeerlerge barıp yetti ve artqa qayttı. Karavan dorog Pуть sozidaniya adlı regionara leyha şimalde yaşağan adamlarnı zengin Qırım medeniyetinen tanış ete. Anda yüz ressam ve çeşit sanat ustalarınıñ işleri numayış etildi. Мы решили ознакомить крымчан, именно вот сельских районов, с творчеством, скажем, мастеров, которые, которые мы, работы, которые мы показывали на севере. Ну, здесь где-то вот пятая часть того, что мы представляли. Чудесно, чудесно, да. Kelgenler leyha iştirakçilerinen subetleştiler, olarğa em de seminarlarnı diñlemege ve master-klasslarda iştirak etmege imkân berildi. Есть очень много надежд на то, что это перерастет в более масштабный такой проект, где можно будет привлечь очень много мастеров, которых по Крыму очень много, как бы, да, но мало кто о них знает. Teşkilâtçılar ümüt eteler ki, leyha kelecekte festival kibi ötkerilecek. Onı endi noyabr ayında keçirmege planlaştıralar. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar!